Sing'anga mkulu ndiye Yesu mwana wa Mulungu, asangalatsa, asangalatsa achisoni, ali wachifundo. Abale, dzina, dzina la Yesu ilokoma, dzinalo, dzina la Yesu lipamba, lipambana bwanji, dzina lakelo lakukoma, dzina lanu Yesu. Abale, dzina, dzina la Yesu ilokoma, dzina la Yesu lipamba, lipambana bwanji, dzina lakelo lakukoma, dzina lanu Yesu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 3 April 2025, muvi wa chiponyeponye nkhawa. Tiupitiliza kufukula dzinthu zimene zimayambitsa nkhawa, and mu wiki imeneyi tikuona kuti kusalidwa chifukwa cha vuto, kusawerengeredwa, kupatulidwa, tsankhu chifukwa cha matenda. Tiyeni tiwerenge limodzi bukhu lija la Yobu, Yobu chapter number 2, tikuwerenga verse number 7 mpaka na number 13. Baibulo likunena kuti natuluka Satana pamaso pa Yehova, nazunza Yobu ndi zilonda zowawa kuyambira ku phazi lache kufikira pakati pa mutu wache. Ndipo anadzikanda, anadzitengera phale kudzikanda nalo, nakhala pansi m'mapulusa. Pamenepo mkazi wache ananena naye, kodi uwumirirabe, uwumiriranso kukhala wangwiro? Chitira Mulungu mwano ufe. Koma ananena naye, ulankhula monga malankhula akazi opusa. Ha! Tidzalandira zokoma kwa Mulungu, kodi osalandiranso zowawa? Pa ichi chonse Yobu sadachimwa ndi milomo yace. Verse number 11. Atamva tsono mabwenzi atatu a Yobu za choyipa ichi chonse chidamgwera, anadza yense kuchokera kwawo, Elifazi wa ku Temani, ndi Bilidadi Msuki, ndi Zofari wa ku Naama, napangana kudzafika kumulira ndi kumsangalatsa. Ndipo pokweza maso awo ali kutali sanamdziwa. Nakweza mawu awo nalira, nang'amba yense mayala ace. Nawaza fumbi kumwamba ligwe pamutu pawo, nakhala pansi pamodzi naye pa nthaka masiku 7, usana ndi usiku. Palibe mmodzi ananena naye kanthu, popeza anaona kuti kuwawaku nkwakukulu ndithu. Atate, mdzina la Yesu, ulemelero, matamando, mayamiko, malambiro Zikwere kwa inu. Mulungu, ndinu wabwino, ndinu Mulungu wamphamvu, odzala ndi zifundo zonse. Tikuyamikani chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu lelonso. Jehova, mutilimbikitse, mutilimbikitse. Mulungu, chenjezani, langizani, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinaona ife kuti nkhawa zimadza chifukwa cha kupatulidwa, kutayidwa chifukwa cha khate. Ndiye tinaona ife dzulo akhate anayi amene adatayidwa, watenga nkwasiya kunja kwa mudzi, nkumanena kuti asakhale pakati pa anthu alungalunga, akhoza kudwazika mafumu, akhoza kudwazika ana athu, akhoza kudwazika asilikali. Tiyeni tikayikeni mwapadera, nkayika padera uko chakuchipata mbali ya uko. Ndi ali kumeneko, akuti dziko nkuti ili ni njala, ndi adayamba kukambirana: tikapita mmudzi akatipha, tikakhala pano, panonso tifa. And meeting yawo akunena kuti tikhaliranji pano mpaka nomwalira? Tikhaliranji pano mpaka na zinthu kusokonekera? Mudzi zikasokonekera, pano zisokonekera, abale atitaya, anthu sakutifuna kutiona kuopa kuti tikhoza kuwadwazika matenda akhate. Atitaya, atipatula, zathu zaipa. Ndi anati, "No, tiyeni ku misasa ya Aramu. Akatipha, atipha basi. Tikakhala ndi moyo, kumwamba kulemekezeke." Ndiye Mulungu adapangitsa khala kuti pamene akuyenda, mapazi awo nkumamfika ngati dzimagaleta zikubwera. And Aalamu amene adali ndi ufa ndi chakudya adathawa nkuwasiya, kuwasiya, kusiya chuma chawo, kusiya china chilichonse, Israeli kupeza chakudya. And phunziro lina dzulo timanena kuti sibwino kumatsutsa chimene munthu wa Mulungu anena. Sibwino kumaoneka pagulu ngati wochenjera pochita makani zimene Mulungu avumbulutsa. Sibwino. Nthawi zina kumangokhala kusimbwa, kudzimva. Mudzisamala kwambiri, chifukwa Elisa anati makani wachita, mwana umene wachitawo, chakudyacho mawa uchiona, ufawo mawa uwona, baleleyo mawa umuona, koma chifukwa cha mwanowo sudyayi. And mfumu nkhawa idambwerera: zikhala bwanji? Zitha bwanji? Chichitika chonchani? Nchifukwa chache mfumu adapita nawo. Mawu amene anena Elisawa apherezera bwanji? Ndiye mkulu uja wamwano uja ataona ufa, ataona balere, kunkhokwe kuona dzimatumba dzodzaza, phuma kuyiwala kuti dzulo dali wamwano, phuma atsogolera anthu onse, phuma akukakwera pamwamba paja basi kuti akatenge thumba yake, ndi adangogwa kuchokera pamwamba, kugwa kufikira pansi phwa. Anthu mpondeni, anthu mponderezeni. Adakhala makwerero, anthu adamfinyamfinya, dzimatumba zidamgwera, adafera pompo. Adaona koma sadadye nawo. Ndimafuna ndilize khwerere: ngati mukhalabe amwano pamaso pa Mulungu, muona koma simudya. Adamva kununkhira ufa, adamva kununkhira balere, koma sadadye nawo. Kutsutsa ndi mwano pamaso pa Mulungu, umaona koma sumadya nawo. Believer, mukhoza kumalota zinthu zapamwamba kwambiri, koma mukakhala amwano mudzafera m'maloto. Kufa m'maloto, kumangolota moyo wako wabwino, kulota moyo wako wapamwamba, kulota chinyumba chachikulu chili chako, Kuona nkumaona koma usadya nawo. Kulota uli mchigalimoto chabwino, nkulota kuti utakwatidwa mmamuna wabwino, kumangothera m'maloto. Ndili ndi funso ine pamaso pa Mulungu, simudatsutse china pamaso pa Mulungu? Mneneri sadakhumudwe nanu pamaso pa Mulungu? Palibe chimene mwachita china chimene chikupangitsa kuti mudzingomva kununkhira koma osadya nawo, chimene chikupangitsa kuti maso mudziona koma inu osadya nawo, chimene chikupangitsa kuti malo akalekale koma sakupherezera? Funso langa, simudachite mwano pamaso pa Mulungu? Simudachitire mwano Elisa? Ndili ndi funso ine, kodi simudakhumudwitse Elisa? Ndimafuna ndinene ndi Afrika, ngati ukudziwa kuti wakhumudwitsa Elisa, msangamsanga pepesa choyipa chisadakugwere, chifukwa dziko langa ambiri akuona zabwino koma sakudyaye, ambiri akulota ndithu koma moyo sukusinthaye, ambiri akudzidzirika inde, akungomva kununkhirako, akungomadzalula zinthuzo koma sizikuwafikira, ambiri akumwalira loto yawo sidapherezere. Why? Mulibe mwano pamaso pa Mulungu. Simudatsutse Elisa mwa mwano. Elisa sadanene pa inu kunena kuti maso udzaona koma sunadya. Ine ndimaganiza kuti akanangopepesa pompaja kuti, "Pepani, man of God, zimene tachita sindachite bwino, pepani, pepani, sindaganise bwino, pepani, forgive me," and pompopompo akadampempherera mbaleyi. Nduna imene paja ni nduna ya mfumu, akuti adali kazembe amene mfumu ankandalira kwambiri, adafa koma osadya. Adafa, adaona dzokomadzo, adaona dzononadzo, koma osatani? Osadya. Haleluya. Kuona udindo ndithu kuti apapa ndithu pali mpara, koma iwo sasankhidwa ye. Kuona ndithu kuti amene zililimu, ah, amene panga bwana chonchi ndikulowa ndini. Kuona koma iwo sayikidwapo ye. Mundimva? Kuona, ha, apapa ndikuti ufumu ndi wanga, anthu nkumamva kuti oyeliyo ndi wanga, koma chifukwa cha mwano ukhoza kumaona, ukhoza kumalota koma usakhalapo. Kuona ndithu kuti apapa ndithu headmaster ndi wanga, ndikutenga ndikutsogolera sukulu imene, koma chifukwa cha mwano pa Elisa, kuona ndithu dzakudyadzo koma usakhalapo. Ndikunena ndi ambiri, mundivomereza. Mudza chimene mungachite, mpepeseni mtumiki wa Mulungu kuti loto lanu lipherezere, kuti zimene mukuziona mudye nawo, kuti fungo imene mukuimva nanunso mudalitsike nayo. Believer, kudziko kuno anthu akuona zinthu, kudziko kuno kuli maloro, kudziko kuno kuli mauneneri. Nimafuna ndinene pano, ngati mwankhumudwitsa Elisa, maso muona koma simudya kufikirana mutampepesa Mulungu. Ndikulankhula ndi wina, usachedwe. Haleluya. Anthu ena amene tidawataya, gawo ina ndimene ndi thandizo lathu, chifukwa akharewa ndi amene adadyesa dziko. Mulungu adagwiritsa ntchito anthu amene tidawapatula. Ndetso timanena kuti alipo ena ku mtundu kwanu mudataya, and amenewo ndi amene ali thandizo. Mudataya thandizo, mudasankha thandizo, mudakhala watsankhu, mudatani? Mudampatula, osamtenga ngati wamgulu mwanu. Zotsatira zake zinthu zikukuvutani kwambiri. Aisraeli adakhala atsankhu, adasankha, adadzipatula kwa anthu amene ali thandizo. Koma ndikuyamika, akhare awawa sanabwezere. Ataona chakudya chadakauza anthu amene adawataya. Zokhudza kwambiri kusalidwa chifukwa cha vuto. Bwanji tipitirire lero? Nthawi yapano imathamanga. Lero tikumuona mtumiki wa Mulungu, believer. Uyuyu ndi mtumiki Yobu, man of God, and chapter 1 amankamba zinthu four zikuluzikulu kuti sadali munthu wambayi. Madala awawa adali angwiro, madala awawa adali opewa zoyipa, madala awa sadali madala wamba, awawa adali achilungamo, ankampembedza Mulungu muzimu ndi choonadi. Madala awawa amandidalitsa kwambiri Yobu. Ne malemba unena kuti mdierekezi chidamuyipira chifukwa Jehova nkanchemerera. Mulungu amakuchemerera. Akakuchemerera Mulungu, umadusa mu nkhondo, and nkhondo zimene umadusa akazako sazidziwa. Nkhondo zimene umadusa kuti ndikuchemeredwa, ngakhale iwe mwini sumadziwa. Nkhondo zimene umadusa, ngakhale mpingo kapena anzako sadziwa. Ndiye Jehova adamuza Satana, "Chilichonse ukhoza kuchita pa mwana wanga Yobu, koma Yobu sadzakupembedza. Yobu ndi mtumiki wanga. Yobu amandikonda. Yobu ngwangwiro. Yobu sagwedezeka." Nde akuti ponchemerera mavuto adabwera. Baibulo imanena kuti ziweto zonse zidatha. Believer, ziweto kutha, ana kumwalira, munthu wolemera kwambiri kukhala wopanda kanthu. Ndi nkhawa yanji imene idambwerera Yobu? Kudzakhala mkazi ndi mamuna wiriwiri, alibe mbuzi, alibe nkhosa, chilichonse chitatha, chakudya chitatha, antchito onse aja kulibe, ana onse kulibe. Nkhawa idabwera pa Yobu, nkhawa chifukwa cha zimene zidamgwera. Njenjerekesa kunena kuti munthu akhozabe kulimba mtima ngati thupi lake sidakhudzidwe. Akhoza kupereka china chilichonse, kaya ndi ng'ombe zikhoza kufa, sangadandaule. Koma akayamba kudwala, mpamene adzambe kukunyozani. Kumwamba Jehova adati, "Chabwino, thupi lake panganayo, koma moyo wake wokha suchita nawo kanthu." Ndiye matenda adabwera. Passage tawerenga ija akuti njerekezi adanzunza Yobu, vilonda kuchokera pa phazi mpaka na pamutu, kudwala, mabala thupi lonse, ntchentche thupi lonse, kudwala kwakukulu. Mtumiki wa Mulungu akudusa mu nkhondo. Ndiye Baibulo ikunena kuti mayibusa Yobu adafika poona kuti matenda akula, ndi kumfunsa mamuna wake, "Ukhalabe mtumiki?" Believer, mukutha kuona nkhawa amene zikubwerera apa? Mkazi wa nyumba akunena kuti, "Uwumirirabe kukhala wangwiro? Muwumirirabe, darling, kulalikirabe Mulungu amene akukulekani mukudwala chonchi? Darling, mukhalabe pastala mene mabala alilimu, mene ntchentche zililimu?" Nkuti akuchita kudzikanda ndi phale, thupi litasokonekera. Mayibusa, malo mokhala chilimbikitso, bweresa nkhawa. Baibulo ikunena kuti akumuza mamuna wace, "Mukhalabe wangwiro, bambo? Muwumirirabe kumtumikira Mulungu amene sakukuchirisani? Muwumirirabe kukhala pamaso pake ndi mavuto akulu chonchi? Ukhalabe wangwiro, mamuna wanga?" Ndiye mamuna uja patient akuyankha. Amandidalisa mkuluyi, amamdalisa mkuluyi. Akumuyankha mkazi wake, mayi busara, akumuyankha, "Iwe, bwanji umalankhula ngati akazi opusa, Mukudziwa pa Yobu adanena mwamphamvu kwambiri, "Bwanji umalankhula ngati dzakazi dzombwambwana? Bwanji umalankhula ngati mfiti? Bwanji umalankhula ngati chihule? Bwanji umalankhula ngati chinthakati? Ndikuona mu mzimu wa usataniki mwa iwe. Bwanji umalankhula ngati chimunthu chopanda mzimu? Sindayembekezere mkazi wanga kulankhula chonchi. Sindidayembekezere, sindidayembekezere nthiti yanga kunena chonchi. Bwanji kulankhula ngati mfiti? Bwanji kulankhula ngati mbava? Bwanji kulankhula ngati akazi opusa?" Akuti muzonsezi Yobu sadachimwe. Believer, matenda a Yobu adali matenda akulu. Mulungu ankamchemerera. Akuti mabwenzi aja adamva, anzache a Yobu adamva zoti mzanuku adwalika. Chikundisangalatsa gawo loyamba kuti adapangana, "Tiyeni tikamuone nzathu." Believer, wina akadwala amafunika ena kubwera kudzamuona. Ndimafuna ndilize khwerere: mudzionako anzanu akadwala, mudzikhudzikako nzanu mukamva kudusa mu nyengo zowawa, mudzitengako mbali kupita kamuona nzanu akadwalika. Believer, kuchipatala mudzipita, mudzipita kamuona wina kuchipatala. Mukudziwa, akamabwera anthu kudzakuona ukudwala, Nkhawa zimachoka, kachiyembekezo kamabwera. Koma ukamakhala wekhawekha, abwenzi ako sakuyandikira, ma best friend osabwera, nkhawa ija imadzadza kwambiri mu mtima. Malingaliro ako mangoona ngati basi ndikudusa, anthu onse anditaya, sakundiwerengera, ndimafuna ndilime ndilize khwerere. Oyera mtima, tidzionana nthawi ya matenda, tidzionana wina zikamgwera, tidzionana, osangoti nzanga, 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 nzanga. Akadwala nonse balala. Abasi, abasi, pastor, pastor, pastor. Akadwala nonse balala, osangoti daddy, daddy, daddy. Akadwala nonse balala, osangoti my bishop, my bishop, my bishop, my apostle. Akadwala nonse balala. Bible nakuti anzache a Yobu adapangana kuti tiyeni tikamuone nzathu. Ndadanyamuka anthu atatu awo, abwera Elifazi waku Temani, Bilidadi Msuki ndi Zofari Nama. Tiyeni tikamuone nzathu, tiyeni tikamuone nzathu. Ndakuti akubwera, akubwera, ndimaganiza kuti mwina around 200 meters, akuti adamuona nzawo, adamuona mbusa wawo Pastor Yobu atagona. Ndi akuti ndi patalipo sadathe kuzindikira chifukwa kuwawa kudali kwakukulu. Yobu wa thupi lake, koma atadwalika nthawi yokuchemereredwayi, thupi lonse lidatha. Believer, matenda si zinthu amasungunula thupi, matenda si zinthu amasintha nkhope. Munthu amene munkadziwa uja atadwala kwa miyezi 2, nkhope yace imasintha. Ka adali wonenepa, wokula mimba, mimba chaimaphwa. Believer, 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 ngakhale voice ya patient chaimasintha. Malemba onena kuti zidali nyengo zowawa chifukwa mkazi wake adafika poti bwanji angofa. Kusamala matenda kudamtopesa mayi Yobu, kunsambitsa mamuna, kunkanda ndi phale kudatopesa. And chimenechi chidabweretsa nkhawa mkati mwa mtumiki Jobu, chifukwa mkazi wolimbikitsayi, mkazi adafoka. Mkazi wolimbikitsayi ankafuna kuti mamuna wace afe. Mkazi wolimbikitsayi maganizo mwace ankangoona kuti kukhala moyo si kwabwinonso, matenda akunzunza kwambiri, bola amwalire kuti akapume. Kuti dzakazi dzambiri dzokhala ngati mkazi wa Yobu, dzotopa ndi kusamala mamuna, kumangofuna mamuna akhale wolimba basi. Ena mamuna akudwala pano, mwayamba letu kupangana ndi ena, zikuoneka ngati chaka chino, chaka chino akupita, pologalamu ija, pologalamu ija khangati itheka. Paja malemba anena kuti basi ndikhala omasuka amene wakadusa sapita, amene sapita kuti ku pologalamu anu ilephererako pya. Chinzimu choyipa cha mkazi wa Yobu, Mwapangana kale ndi wina kuti okondedwa wani akadusa mukamangenso banja kwina. Mupemphera inu bwanji? Mumaganiza ngati akazi opusa bwanji? Mumalingalira ngati akazi afiri. Wina akudwala pamene mwayamba kale kulumikizana ndi wina, muli pa banja kale, mwayamba kale kulumikizana ndi wina, zikuoneka ngati banja isokonekera, ndikufuna inuyo, inuyo basi, inuyo basi. Ena mwayamba kulumikizana ndi zibwenzi zanu zakale zimene zikakufunsirani kale, pano mwayamba kulumikizana nazo. Sindikuona bwino, sindikuona bwino. Pano mwayamba ufiri. Ambuye akulankhuleni. Yobu nkhawa zidabwera chifukwa cha mmene mkazi wake adanenera. Nkhawa ina, abwenzi awa kundikhudza kumapetoko, kudzamona odwala chinthu chofunikira kwambiri, koma mmene abale awa akufikira ine abale awa mbali yakumapeto yakundinyansa kwambiri. Believer, abale awa akundibowa kwambiri. Ari atamona Yobu patali mmene agoneramo ngati kamwana, iwowo amayembekezera kuti mwina Angodwala chabe, thupi libwinobwino, koma akuti ndi patali 200 meters adalephera kundziwa, kuona ngati pabedi paja pagona kamwana ka zaka 5, koma pali munthu wamkulu wa zaka zambirimbiri. Abale awa ali kunjira komwe kuja, akuti misozi idayamba kugwa m'maso mwawo. Believer, limodzika kenako ndikuyamba kulira. Inu mukubwera kudzaona patient, nde mukubwera mukuliratu, "Mai, mai, mai, mai." Akubwera akulira, adabwera akulira amunawa atatu. Baibo nakuti adang'amba zovala zawo, mayala aja kung'amba, kutenga mapulusa kuwaza kumwamba, kuzisambitsa, kuzidzola mapulusa, thupi lawo yonse mapulusa, nafika pamene pali Yobu, koma akulira, kulira, kulira onga ngati kapena munthu amwalira. Adayamba kulira. Muganiza bwanji pa Yobuyi? Adatonthozeka chifukwa choti abwenzi achakulira? Chidamubweresera nkhawa mkazi Yobonso, nkhawa zidakula. Akulirawa ndi anzace amuna. Malo moti akadabwera nkundilimbikitsa, "Mayi, zimachitika, Mulungu ankhudza mamuna wanu," malo moti akadafika pamaso pa Yobo nkumulimbikitsa kuti, "Mbale, zimachitika, timadwala ku dziko kuno, Mulungu athu sakusiya," pomwepo nkuyamba kupemphera naye, ine ndikuganiza akadapanga choncho. Koma dziamuna idzidzi zidabwera zitang'amba zovala zawo, zidabwera zitadzola mapulusa, kenako nkumayamba kulira mwalo mopemphera, tidziulira. Ndi angati mukangolowa mchipatala kuona mmene wina adwalikira, basi mwayambiratu kulira? Mwankerako cha tikamapita kaona wodwala, timapita kalimbikitsa, kukachosa nkhawa. Tikamapita mchipatala, tidzipita kukalimbikitsa patient komanso guardian. Kaperekeni chiyembekezo kuti Mulungu sataya wake, kaperekeni chiyembekezo, osati kayambisa mikangano. Kufika guardian kuchipatala komwe kucha, bwanje kana kudwala chonchi, matenda awa, matenda awa munthu amachirabi apita kaona matenda, matenda awa kuteku amfumu akwathu ankadwalanso chonchi, mene mimba yamba kutupamo, ah, pompano amwalira, pompano amwalira. Eri eri eri, akunena patient akumva, guardianinso akumva, eh? Sikuonjezera nkhawa uku? Malo mopita ndi chiyembekezo, chitonthozo, anthu aja makhala atasweka kale mtima. Kuchipatala kuja makhala usiku wapitawo ambiri atatu amwalira dzanadzana, iwowa aona ambiri akumwalira, ambulasi kutenga anthu akufa kasiya mmakwawo. Ndiyenu mukupitanso nena kuti mene maso mwamba kuyera yonse, matenda awawo amene afikamo, afa pompano, amwalira pompano. Mwankerako chanu kuchipatalako? Mwankerako kanena kuti amwalira? Dokotala nganene choncho? Manesi onse amadziwa amene angalimbikisire ma guardian komanso patient, amathandizabe, kandi lita amayikabe, kama jackson amabayabe, ma Panado nkumagawabe, ngakhale akuona zinthu zasokonekera. Koma inu mwapita kaona adwala, pompo pompo mwamba kuneneratu, brother wathu or sister wathu, ndi aliyense ayamba kunena zake zache, ati oya, inenso sister wanga adafa matenda ache chonchi ndithu, mabala ache ngati amenewa, amaferatu munthu, bambo, amaferatu. Ine nditakhala guardian ndikhoza kungwathamanso kuti chokani mchipatala muno. Haleluya! Kusalidwa, Yobu adasalidwa ndi mkazi wake. Yobu adasalidwa, adapatulidwa, matenda atakula. Mkazi weniweni ogona naye bedi limodzi adafika ponsala: "Ungofa bwanji? Ndatopa ndikukusambisa. Ungofa bwanji? Ndatopa nkukuyang'anira. Ungofa bwanji?" Nawonso abwenzi akubwera. Atabwera abwenzi awa, malo mwakuti akhale thandizo, adangobwera ndi kulira. Ati adakhala naye pansi 7 days, palibe wina adanena mawu. Eti wabwera kudzaona matenda, 7 days umukhala mbwi, ukhalirapo cha olo kulimbikisa patient palibe, kumpempherera patient palibe, dzangodzola mapulusa 7 days, 7 days, one week, aliyense ali chere, ati kuwawa kudali kwakukulu. Kalimbikitseni anthu amene ali mchipatala kuti nkhawa zichoke. Kaperekeni chiyembekezo mukudziwa kuti matenda akhoza kufa nawo. Perekani chiyembekezo, ndiye gawo imene tapasidwa, osati kumusa kuti tangutukwana umwalire ndi phada. Mukawerenga buku la Yobu, akuti after 7 days abwenzi aja adamba kunena, kuyambira m'chapter 4 kupita ku 8, adamba kunena mwa mafanizo. Tsopano akumuuza patient, akuti matenda awa, matenda awa, munthu kuti adwale chonchi amakhala kuti achimwa. Abusa Yobo, mudachimwa bwanji? Bwanji mulape, tikupempherereni. Oh, haleluya! Zidabwera dza nthano. Tsopano atamaliza winayo, winanso adalowanso nayo nthano yachi. Kudziko kuno kuli anthu amene oyuza nthano mmene zililimu, ndiye kuti mwina mwache pachitika zakuti kumangoganiza malo moti akhale thandizo, anthandizo Yobu. Haleluya! Zinthu zovuta kwambiri kudziko kuno. Imandidalisa zitive chapter number 8, akuna kuti poona tsoka la Yobu, mawu tsoka la amene, Bilidadi anati bwa. Haleluya! Bilidadi anati Yobu ndi ana ache adachimwa, nanena mofanizira. Mamona mmene zililimu, apa pachitika china chache basi apa. Haleluya! Ndiye mukapita mtsogolomu, mumpezanso wina alowa ndi maganizo ake. Pa vesi 11, Zofari adzudzula Yobu, mautsogola amenewo pakudzilungamisa kwace, nanchenjeza alape. Munthu yakuchemeredwa alape, alakwira ndani? Alakwira bambo ako? Ukamati lapa, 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 achimwira nda? Matenda awo akuchemereredwa, simukuzidziwa nkomwe. Ndiye mwayambanso atsoka mmene ikuonekera munthu, tsoka udachimwa, mwina mwina anako ndiwe mudachimwa, usweka ulape. Nanga ng'ombe zatha bwanji? Ana ako afa bwanji? Waona tsopano wasala wekha, nawonso amba kudwala. Mmene zikuonekeramo, adamba kufanizira nthano zachabechabe. Malo mobweresa chilimbikitso, awawo ankaonjezera nkhawa. Ma guardian inu atchalichi, amayi achigwirizano, mukamapita kaona patient, mudzipita ndi chilimbikitso, osati ndi nthano zanu zachikunja iya. Osamatenga abasi atiye akuti adamwalira ndi matenda amenewa, kuteki ku matenda awawa munthu amafa basi, munthu amafa basi ndithu, kungudikira nthawi, pompano pompano muona afa ameneyi, afa ameneyi. Mwankerako chani kuchipatalako? Mwatenga kuti mawu amenewa? Malo mobweresa chiyembekezo, mukuonjezera nkhawa. Yobu, abale achewa, anzachewa adampweteka kwambiri ndi nkhawa, ende nkachita kulimbana nawo: "Ndidachimwe iyayi, ine sindidachimwe." Ati iyayi, lapa, lapa. "Anzanga, ndidachimwe iyayi, zimene zakuzidziwa ndi yawe. Ine sindidachimwe, ndimapereka nsembe ine, ine ndi ana anga omwe, kuwalapira ana. Mukuti apapa tsoka imene imabwera chifukwa cha sindachimwe." Koma dzabwenziza kuti iyayi, lapa. Nkhawa zochokera kwa abwenzi, nthawi zinanso kuonanso anzathu, anzako onse afite okoka angakulimbikise? Anzako onse ahule okoka angakulimbikise? Ma best friend anu ali ndi ubale bwanji ni Mulungu? Atate wanu aja, ubale wawo uli bwanji ni Mulungu? Angakulimbikise pa nthawi ya nkhondo yako, nthawi yochemereredwa? Kapena ali ngati awa Azofali, Abilidadiwo, Aelifazi, ongolira m'malo molimbikitsa, oyamba nthano zawo zachabechabe, kunena kuti matenda munthu amafanawo basi, ende matenda awawo anthu uchimo basi, matenda awo amwene udaponda munda osirika basi, matenda awo kumwalira basi. Mukutha kuona kondidamvera kuti nkhawa idakula kwambiri chifukwa cha ma guardian, nkhawa idakula kwambiri chifukwa cha anthu obwera kudzaona patientiyo, nkhawa idakula chifukwa cha mkazi. Ndimafuna ndilimbikitse wina ukudusa mu nkhondo, ukudusa mmatenda, okulimbikisa palibe, ndipo paiwo padzadza nkhawa. Kuli Mulungu amene amachirisa. Sing'anga mkulu ndiye Yesu, mwana wa Mulungu. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu akudusa mu nkhondo, akudusa m'mayesero, akudusa m'matenda. Malo moti apezeke mulimbikitsa, ena omuyandikirawo akumubweresera nkhawa, akumufoketsa kwambiri. Sing'anga mkulu ndinu. Chiritsani odwala onse amene asalidwa, amene atayidwa, amene apatulidwa, amene alibe abale. Jehova, ndikupemphera mwakhumbatire komanso kuachirisa. Chitani zimene zipolemekeza dzina lanu mwa Yesu Khristu mfumu yoyera. Tonse tiyankhe kuti amen and amen.